Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemarin masih membahas tentang basmalah. Jadi yang bagi likulli syai'in, penting bagi seorang santri, seorang pelajar membahas dulu bacaan basmalah, bismillahirrahmanirrahim, ente langsung karena persoalan masalah. Jadi kita harus mendahulukan dulu bacaan basmalah, karena seseorang tidak membahas basmalah dulu bisa dikatakan dua kategori. Yang pertama bisa disebut kusur, sempit dalam keilmuan. Yang kedua naon? Lalawora. Nah, lalawora teh. Hah? Ceroboh. Jadi barang siapa yang tidak membahas dulu bismillahirrahmanirrahim ketika mau mengkaji suatu ilmu, dilewat pembahasan bismillahirrahmanirrahim nate, maka orang tersebut bisa dikategorikan salah satu baik bentuk nate sempit keilmuan ataupun ceroboh dalam mengkaji. Anna ghairu takallum minal masyru'i fihi kusurun aw taksirun. Tulisan Anna ghairu takallumi, ini tertera dalam kitab Jauhar Maknun. Anna ghairu takallumi minal masyru'i fihi. Anna ghairu takallumi minal masyru'i fihi kusurun au taksirun. Kasusul anna ghairu takallumi minal masyru'i fihi kusurun au taksirun. Sesungguhnya gitu kan, tidak membahas basmalah dalam bentuk ilmu apapun, tetapi teu ngabahas bismillah heula, eta teh fihi kusurun au taksir, bisa dikategorikan salah satu dari dua kategori. Yang pertama sempit dalam keilmuan, yang kedua ceroboh dalam mengkajinya. Jadi diusahakan ketika kita mau mengkaji ilmu apapun, yang pertama kali kita bahas adalah tentang bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kan jelasnya keajaiban bacaan bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, di zaman dahulu ada sahabat namanya Khalid bin Walid. Beliau mengatakan bahwa Islam itu termasuk agama yang lurus, yang benar, rahmatan lil alamin. Terdengar oleh kupingnya orang Majusi, wahai Walid, wahai Khalid bin Walid, kamu mengatakan Islam itu termasuk agama yang lurus. Buktikan kepada kami, kata orang-orang Majusi, bahwa Islam termasuk agama yang benar, yang lurus. Kata Khalid bin Walid, silakan wahai orang Majusi, kamu ambil racun. Kemudian orang Majusi ngambil racun. Setelah diambil, diberikan kepada Khalid bin Walid. Kemudian oleh Khalid bin Walid diminum racun tersebut. Sebelum meminum racun tersebut, Khalid bin Walid membacakan bismillahirrahmanirrahim. Minum eta racun teh. Nah, sababiah membacakan bismillahirrahmanirrahim, racun tersebut tidak berfungsi, tidak bereaksi si racun nanti, akibat sababiah syariat membacakan bismillahirrahmanirrahim. Itu diantaranya keajaiban membacakan bismillahirrahmanirrahim. Terus
anna ghairat takallumi minal masyru'i fihi usurun aw taksirun. Sesungguhnya tidak membahas bismillahirrahmanirrahim dalam kajian apapun, kitab apapun, pan ilmu fikih, sorok, nahwu, tidak membacakan basmalah, maka bisa dikategorikan salah satu dari dua kategori. Yang pertama sebut sempit dalam keilmuan, yang kedua lalawara atau ceroboh dalam mengkajinya. Kita akan membahas tentang fan ilmu nahwu. Makanya kita harus membahas dulu bismillahirrahmanirrahim, itu menurut ilmu nahwu. Pembahasan yang berkaitan dengan ilmu nahwu dalam lafaz bismillahirrahmanirrahim ada 3. Yang pertama yang akan dibahas oleh ilmu nahwu dalam lafaz bismillahirrahmanirrahim, ba dalam lafaz bismi. Jadi ba aya banten. Ba dalam lafaz bismi itu yang akan dibahas oleh ilmu nahwu. Yang pertama. Yang kedua, idofat lafaz ismun terhadap Allah. Idofatna ismun dengan Allah itu akan dibahas. Bismillahi ismun, jeung Allah lafaz ismun sama dengan lafaz Allah, idofat ismun dalam lafaz Allah akan dibahas di ilmu nahwu. Yang ketiga, tarkiban ar-Rahman ar-Rahim. Kenapa dibaca ar-Rahmani, tidak dibaca ar-Rahmana, tidak dibaca ar-Rahmanu? Nah, nanti akan dibahas dalam ilmu nahwu. Pertama, ba dalam lafaz bismi. Ba dalam lafaz bismi bisa dikategorikan 3. Ba bisa disebut ba haraf jar asliyah, bisa disebut ba haraf jar zaidah, bisa disebut ba qosaniyah. Jadi ba dalam lafaz bismi menurut ilmu nahwu bisa disebut 3 kategori. Yang pertama, ba-nya ba haraf jar asliyah. Yang kedua, ba-na haraf jar zaidah. Yang ketiga, haraf jar ba qosamiyah, ba qosamiyah. Pertama, haraf jar asliyah. Pengertian haraf jar asliyah, ma yahtaju ila muta'allakin yata'allaqu bihi wa lahu ma'nan fi nafsihi. Haraf jar anu mika butuh yang membutuhkan muta'allaq juga mempunyai makna binadatna sorangan gitu. Wa huwa ma yahtaju ila muta'allaq lahu ma'nan fi nafsihi yata'allaq. Jar asliyah butuh kana muta'allaq boga mana dina hakna kitu geus mufakat. Jadi yang pertama haraf jar asliyah kirina ngagaduhan muta'allaq sareng ngagaduhan makna. Ya upami bismi ba'na direkan ba haraf jar asliyah, ba'na ngagaduhan muta'allaq ngagaduhan makna. Tuh, ada berapa muta'allaq lafaz bismi? Ada 7. Jadi upami direkan ba'na haraf jar asliyah, maka ba'na ngagaduhan muta'allaq ngagaduhan makna. Makana ba'na ngagaduhan 7 muta'allaqna. Upami ba'na direkan haraf jar asliyah. Ini mah atawa ringkasan. Yang kedua bisa disebut ba haraf jar zaidah. Apa pengertian haraf jar zaidah? Wa huwa ma la yahtaju ila muta'allaqin yata'allaqu bihi wa lahu ma'na fi nafsihi. Haraf jar anu mika butuh anteu mika butuh kana muta'allaq sareng teu ngagaduhan dina mana dina datna sorangan. Ari haraf jar asliyah mah gaduh muta'allaq gaduh makna. Upami haraf jar zaidah mah teu gaduh muta'allaq henteu gaduh makna. Tuh, makana upami ba dina lafaz bismillah ba'na direkan haraf jar zaidah atuh ba'na kaya teu aya. Makana tarkiban bismi jantan mubtada bismillahi ari.
ismuna tarkibna mubtada, irobna ropa, ciri ropana kudomah muqaddarah kana kasroh li ajli al majlubati li ajli harfi jarir jaidin. Upami ba'na direkan harap jar zaidah, maka ba'na kaya teu aya, kaya ismullah gitu, karena ba'na direkan zaidah. Ari zaidah wujud kal adam, aya tapi seperti teu aya gitu. Karena kita hidup jangan seperti harap jar zaidah, aya tapi kaya teu aya, tidak berarti hidup nanti. Nah, kita mah harus jar asliyah, hidupna berarti, mempunyai muta'alaq, mempunyai makna. Itu hidup seperti harap jar asliyah mempunyai makna. Orang lain membuat senang, membuat tenang, bukan membuat ricuh, membuat tidak senang orang lain, membuat tidak betah orang lain. Nah, kalau harap jar zaidah baru wujud kal adam, ada tapi seperti tidak ada. Naon hidupna teu berarti. Gitu ya, gitu filosofis kehidupan anak. Yang ketiga, ba'na bisa disebut ba kosamiyah. Ari harap kosam sabar hiji najurnya? 3 wa huruful qasami wa hiya al wawu wal ta'u wa ta'u. Harap kosam berarti sumpah 3 wawu wallahi, ba'na billahi, ta'na tallahi. Itu harap kosam. Mengatakan harap kosam kebagi 2, ada mukhtasun bid dhahir, ada mustarikun bainal dhahir wad dhamir. Gitu. Tiasa kana dhahir, tiasa kana dhamir nyaeta ba bisa billahi demi Allah, bika demi kamu, gitu kan? Biki demi kamu. Kalau mukhtasun bid dhahir, harap kosam yang dikhususkan bagi isim dhamir kabagi 2, ada mukhtasun bilafdil jalalah, ada yang dikhususkan bagi lafaz Allah yaitu ta. Jadi harap kosam paranti sumpah ta tallahi, maka ta itu khusus lafaz Allah, khusus masukna kana lafaz Allah tallahi. Yang kedua mustarikun bainal lafdil jalalah wa ghairiha. Yang kedua, harap kosam itu bisa masuk karena lafaz Allah, bisa masuk karena sariati lafaz Allah. Mana nyata wau, karena harap peranti sumpah wau bisa karena lafaz Allah, wallahi bisa selain lafaz Allah, wal asri wal fajri walayalin ashr. Itu harap kosamnya wau, karena wau bisa masuk karena lafaz Allah, bisa masuk karena selain di lafaz Allah. Contoh lafaz Allah, wallahi demi Allah, wal asri masuk karena selain lafaz Allah, wal asri demi waktu, wal fajri demi fajar, wasyamsi wadduhaha, wasyamsi demi matahari. Itu harap kosam masukna karena selain lafaz Allah. Tadi ba kosamiyah mah makana bismi upami ba'na direkan ba kosamiyah, maka ismuna kaya teu aya. Bismillah teh kaya billahi. Terus upami bismi ba'na direkan ba kosamiyah, maka ismuna kaya teu aya. Kunaon? Karena ba kosamiyah mual masuk terkecuali karena lafaz Allah atau bismillah teh kaya billahi. Kartos de upami ba'na direkan ba kosamiyah, maka dina lafaz bismillah kaya seperti billahi, ismuna kaya aya. Kenapa? Karena ba kosamiyah pasti masukna kana lafaz Allah, li annal ba'al qasamiyata la tadkhulu illa bil jalalati. Karena sesungguhnya ba qasamiyah tara masuk terkecuali kana lafaz Allah atau bismillah teh kaya billahi. Kartos ya? Perlu hartos. Oh ya handai jadi ba dina lafaz bismillah tiasa derekan 3
kategori. Pertama ba'na haraf jar asliyah atau ngagaduhan muta'alaq ngagaduhan makna. Kedua ba haraf jar zaidah atau teu ngagaduhan muta'alaq teu ngagaduhan makna kaya ismullah da ba'na haraf jar zaidah. Yang ketiga Clarissa disebut ba qasamiyah kaya billahi. Kenapa? Karena ba qasamiyah mual masuk terkecuali karena lafaz Allah. Bismillah teh kaya billahi demi Allah. Jadi akan dibahas di lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Menurut versi ilmu nahwu ada 3. Yang pertama ba dalam lafaz bismi, yang kedua idhofah ismu terhadap Allah, yang ketiga tarkiban ar-Rahman ar-Rahim. Ismullah, bismillah, ismu sebagai mudhof statusnya, Allahi mudhof ilaih. Kumpulna mudhof dan mudhof ilaih disebut idhofah. Ismun mudhof, Allahi mudhof ilaih. Mudhof ilaih salamina di JR keluarkan macana bismillahi. Acan kena Rahman. Yang ketiga tarkiban ar-Rahman dan ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim ar-Rahimi. Kenapa dibaca ar-Rahmani ar-Rahimi? Tidak dibaca ar-Rahmanu Bismillahirrahmanirrahim. Kurang begitu. Nah, karena lafaz ar-Rahman ar-Rahim statusnya menjadi na'at ataupun sifat. Karena tarkiban lafaz ar-Rahman dan ar-Rahim jantan na'at ataupun sifat, yang mana tarkiban na'at barisna sami jeung lafaz sebelumna. Lafaz sebelumnya sebut man'ut. Upami man'ut tadi JR-keun maka na'at lagi di JR-keun. Bismillahi mana man'utna? Lafaz Allah. Lafaz Allah di JR-keun bismillahi. Atuh lafaz ar-Rahmani ge ngikut di JR-keun bismillahi ar-Rahmani ar-Rahimi. Ar-Rahmani naat yang pertama, ar-Rahimi naat yang kedua. Yang mana kita sudah tahu bahwa naat termasuk salah satu isim ta'wadhi, isim yang barisnya mengikuti lafaz sebelumnya. Isim-isim yang mengikuti barisnya terhadap lafaz sebelumnya ada 4. Naat atau taukid badal. Naat atau taukid badal. Nah, jadi lafaz ar-Rahmani ar-Rahimi itu sebagai naat hakiki. Itu sedikit pembahasan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi yang akan dibahas yang berhubungan dengan ilmu nahwu dalam lafaz Bismillahirrahmanirrahim ada 3. Pertama ba dalam lafaz bismi, yang kedua idhofah ismun terhadap Allah, yang ketiga tarkiban lafaz ar-Rahman ar-Rahim. Mulai anak kita ke halaman 2. Bismillahi kalawan nyebat dengan Allah. Sifatna Allah ar-Rahmani, zat anu maha pengasih. Ar-Rahimi, turdat anu maha penyayang. Nah, di sini musannif kan mendahulukan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa setiap kita didahulukan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim? Alasannya sudah kita ketahui ada 2. Yang pertama dalil akli, yang kedua dalil naqli. Dalil akli secara akal yaitu iqtidaan bil kitabil aziz, karena mengikuti Al-Qur'an yang mulia. Seluruh surah dalam Al-Qur'an mendahulukan dengan bacaan basmalah terkecuali surah At-Taubah. Karena musannif ikuti karena Al-Qur'an, Al-Qur'an selalu diawali dengan bacaan basmalah terkecuali surah At-Taubah. Yang kedua alasan mendahulukan bacaan basmalah, kullu amrin li balil la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'u aw ajdam
urusan, setiap perbuatan yang mengandung nilai baik secara syara apabila tidak diawali dengan bacaan basmalah, maka urusan tersebut, maka perbuatan tersebut kurang berkah. Karena kita mau melakukan hal apapun yang dianggap baik, diusahakan membacakan basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu ari jenis puji, alhamdu ari jenis puji, lillahi eta tetep tangtos pikeun Allah. Bismillahi kalawan alhamdu ari jenis puji, lillahi eta tetep tangtos pikeun Allah. Rabbil alamina anu mangeranan kasadayana alam. Allah itu zat yang mengurus, memberikan rezeki kepada seluruh alam. Ala sayyidina eta tetap muga kapimpinan urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi wa ala alihi sareng kakeluargana Nabi Muhammad wa ala alihi sareng kakeluargana Nabi Muhammad wa sahbihi sareng ka para sahabatna Nabi Muhammad ajmaina tegasna kasadayana sareng ogatna bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Gusti Allah sifatna Allah Alhamdulillah ari jenis puji lillahi eta tetap milik Allah. Jenis puji itu hanya milik Allah, baik qadimun li qadimin, qadimun li hadisin, hadisun li qadimin, hadisun li hadisin. Karena puji ada qadimun li qadimin, qadimun li hadisin, hadisun li qadimin, hadisun li hadisin. Pujina Allah ka Allah, pujina Allah ka makhluk, pujina makhluk ka Allah, pujina makhluk ka makhluk. Puji anu empat hanya milik Allah. Hiji pujina Allah ka Allah. Anu kadua na Al-Quran, innallaha sami'um basir, innallaha alimun bidzati sudur. Itu pujina Allah ka Allah. Yang kedua pujina Allah ka makhluk. Puji Allah terhadap makhluk. Di antaranya walaqad karramna bani Adam. Yakin pasti kami memuliakan keturunan Adam. Itu pujina Allah ka makhluk. Yang ketiga pujina makhluk kepada Allah. Kita memuji ka Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu pujina makhluk kepada sang Khaliq. Disebutna doa tolabul doa pa'ri
minal adna ilal a'la, tuntutan mengerjakan. Ya, doanya dari bawaan ke atasan. Kita meminta kepada Allah itu kan doa, disebut dengan pujina hadisun biqadimin, pujina seorang makhluk kepada sang Khaliq. Subhanallah, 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 itu pujina makhluk kepada Khaliq. Yang keempat, pujina makhluk terhadap makhluk deui. Kita dipuji oleh orang lain. Kamu mah bisaan, pinter ya kamu mah. Dalam hati kembalikan hanya milik Allah. Seluruh puji hanya milik Allah. Kita biasa senyum. Wisnu kamu ganteng ya, pintar, senyum ya, biasa senyum. Tapi dalam hati meyakinkan bahwa segala puji milik Allah. Gitu. Ini mana tadi? Udah 4 ya, qadimun li qadimin, qadimun li hadisin, hadisun li qadimin, hadisun li hadisin. Pujina Allah ka Allah, pujina Allah ka makhluk, pujina makhluk ka Allah, pujina makhluk ka makhluk. Anu opat ieu sadayana hanya milik Allah, kembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana zat Allah itu Rabbil Alamina, yang mengurusi, yang mengerajai, yang memberikan rizki bagi seluruh alam. Jadi Allah teh dan anu ngarizkian, dan anu ngurus, dan anu mangerana, dan anu ngadidik kasadayana alam. Ari alam umum, bangsa jin, manusia, sarana ta jin, manusia, malaikat, hewan-hewanan, seluruh sadayana gen ku Allah dirizkian. Semut kecil kan sadayana ku Allah dirizkian. Seluruh makhluk telah Allah rizkian. Makanya makna robun ada 5. Mana robun Rabbul Alamin 5. Yang pertama midamal alam, yang kedua ngurus alam, yang ketiga ngarizkian alam, yang keempat mere perhatian ngadidik alam, yang kelima miboga alam. Itu Rabbun yang dimiliki oleh Allah. Makanya sering kita dengar kata Wahab bin Munabbah, ya, ada berapa alam itu? Kan bingungnya, alam itu ada berapa? Allah itu dan yang menguasai alam, yang merizkian alam, memberikan rizki alam bagi seluruh alam. Terus ada berapa alam teh? Dalam masyarah kitab Ta'limul Muta'alim halaman 8, kitab yang terbarunya, bagus kitabnya. Ya. Dalam syarah kitab Ta'limul Muta'alim ada perkataan Wahab bin Munabbah, ya. Wahab bin Munabbah dalam syarah kitab Ta'limul Muta'alim halaman 8 lil inna lillahi sarang inna lillahi samaniyata asyara alfin inna lillahi ta'ala samaniyata asyara alafi alamin. Inna lillahi, sesungguhnya milik Allah ta'ala mahalur Allah, sama niata asyara alfa alamin, ada 18.000 alam. Jadi kata Wahab bin Munabbah bahwasanya Allah itu memiliki 18.000 alam. Wa dunya
dan alam dunia alamun minha, dan alam dunia satu bagian dari 18.000 alam. Alam dunia nomor kahiji alam dunia berarti nyisa 17.999 alam nu urang terang kan terangnya alam dunia merenya. Wisnu terang alam kubur, pernah ke alam kubur? Belum kan? Alam barzakh. Alam barzakh itu alam antara di dunia tos tidak ada ke akhirat acan dugi, itu alam barzakh. Alam di tengah-tengah di dunia tos aya ke akhirat acan dugi, itu alam barzakh. Dalam kitab ke-11 kemarin itu alam barzakh. Gitu. Jadi kata Wahab bin Munabbah, Allah memiliki 18.000 alam. Alam dunia satu bagian dari alam tersebut. Seurnya alam lain. Tetapi dalam syarah kitab Sulamut Taufik, syarahna bahwasanya tidak ada yang tahu bilangan alam. Tidak ada yang tahu bilangan tentara Allah, malaikat Allah, tidak ada yang tahu terkecuali Allah. Itu diperjelas dalam kitab Sulamut Taufik. Tidak ada yang tahu berapa jumlah alam, tidak ada yang tahu berapa malaikat Allah, berapa tentara Allah, terkecuali Allah sendiri. Tuh, inna lillahi ta'ala samaniyata asyara alfi alamin wa dunya alamun minha. Allah memiliki 18.000 alam dan alam dunia bagian dari alam tersebut. Alam dunia terkait alam. Wassalatu wassalam, salawat dan salam ala sayyidina, semoga selamanya dicurah limpahkan kepada pimpinan kita Muhammadin, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat apabila disandarkan kepada Allah rahmat namanya. Salat lamun disandarkan ke malaikat istighfar. Salat apabila disandarkan kepada manusia doa. Terus salat jamana solawat. Solawat lamun ke Allah rahmat. Solawat lamun ke malaikat istighfar. Solawat ke manusia doa. Gitu ya, berbeda makom, berbeda tingkatan. Mengapa sholawat dan salam selalu digabungkan? Gitu kan Nabi Dato sholawat beserta salamnya dijikeun teu kieu. Sholawat mari kita curah limpahkan. Begitu kan? Selalu bebarengan antara sholawat dan salam. Kenapa cenah? Tah, alasan lapad wassalatu wassalam, sholawat dan salam selalu berbarengan. Yang pertama imtithalan liqaulihi ta'ala, karena mengamalkan patuh tunduk karena dauhan Allah Ta'ala. Mana? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallim innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallim. Nah, ngamalkeun Al-Qur'an sallu alaihi wasallimu taslima. Karena kan sholawat dan salam semoga selamanya. Alasan salah satu selalu bebarengan antara sholawat dan salam karena mengamalkan Al-Qur'an sallu alaihi wasallimu taslima. Ada dalam syarahna. Yang kedua, alasan sholawat dan salam selalu dibarengkan hazaron min karahiyati ifradi ahadihima anil akhor. Alasan sholawat dan salam selalu digabungkan, selalu bersamaan. Yang kedua, karena takut ditakuti terjerumus masuk terhadap hukumnya makruh. Jadi lamun sholawat marilah kita panjatkan kepada Nabi teu aya salaman bakal terjerumus karena hukumna makruh. Salam marilah kita curah limpahkan sholawatan itu hukumnya makruh.
Jadi alasan sholawat dan salam selalu bersama, digabungkan. Yang pertama ngamalkan ayat Al-Quran, shollu alaihi wasallimu taslima. Yang kedua supaya terhindar dari hukumnya makruh. Jadi lamun sholawat hungkul tanpa ada salam hukumnya makruh. Salam hungkul tanpa ayat sholawat hukumnya makruh. Ari makruh ma yusabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala. Itu dalam kitab Mabadi Awaliyah, ma yusabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi. Sesuatu yang seseorang akan diberi pahala jikalau meninggalkan dan tidak akan diberi siksaan jikalau melakukan. Itu makruh. Seperti mendahulukan tangan yang sebelah kiri terus mandirikan ke tangan sebelah kanan dalam berwudu. Itu hukumnya makruh. Makanya lawan wajib adalah haram, lawan sunnah adalah makruh. Atau ibna makruhi asumanuhi berkata waduh itu makruhi asumanuhi berkata likal haramu asumayajib. Lawan wajib adalah haram, lawan sunnah adalah makruh. Makruh jikalau ditinggalkan akan diberi pahala. Kan lamun ninggalkeun karena Allah, tapi lamun ninggalkeun bukan karena Allah mah mana pahala. Kunaon teu judi, aduh, teu boga duit mau jadi mah meunang pahala karena meninggalkan hal yang haram bukan karena Allah. Kenapa kamu tidak nyuri? Kunaon teu maling, aduh, lapar teu makan heula. Jadi leuleus teu jadi maling teh. Eta mah meninggalkan haram tapi mau menang pahala. Kenapa? Karena meninggalkan bukan karena Allah. Tasani ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salawat dan salam semoga selamanya dicurah limpahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat. Sahabat kebagi dua, ada sahabat anu qarib, ada sahabat baid. Sahabat keluarga, ada keluarga qarib, ada keluarga baid. Keluarga qarib yaitu al mu'minuna min bani Hashim wal Muthalib, orang-orang yang beriman dari keturunan Bani Hashim dan Bani Muthalib, termasuk keluarga anu qarib dekat. Yang kedua ada keluarga yang baid, jauh, yaitu mana wa qajradu bihim fi maqami kullu mu'minin, setiap orang yang beriman. Itu keluarga. Wa sahbi, dan dicurah limpahkan kepada sahabat. Sahasi sahabat teh nasyarahna mani jatama'a mu'minan bin nabiyyi walau lahdatan wa mata mu'minan. Pengertian sahabat orang yang babarengan bersama Nabi, babarengan jeung Rasul, babarengan dalam keadaan iman, meskipun babarenganna sebentar. Itu orang sareng Rasul babarengan heg iman meskipun babarenganna sebentar. Wa mata mana teh wa mata mukminan, dan orang tersebut mati dalam keadaan beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya. Jadi mani jatama'a mu'minan bin nabiyyi walau lahzatan wa mata mu'minan. Sahabat orang yang sejaman dengan Nabi dalam keadaan beriman meskipun babarengan sebentar. Oke, matina dalam keadaan iman, percaya kepada Allah dan kepada Nabi. Ajmaina tegesna sadayana. Selanjutnya buka kitab Intifa'ul Insan bi'amal ghairi. Jadi ada dua kitab. Yang pertama kitab Mutamimah, yang kedua kitab Intifa'ul Insan bi'amal ghairi. Ngalap manfaatna manusia ku amal batur. Contohnya ada orang yang meninggal, kita membacakan Yasin gitu kan. Orang yang sedang dalam
apa sudah meninggal, kakek nenek moyang kita meninggal, kita membacakan Yasin. Ini akan membahas tentang ngalap manfaat nak manusia ku pada melan batur. Intifaul insan bi amal ghairi, yaitu an-nasyir yang disebarluaskan oleh Kiai Haji Ahmad Munawwar Hidayatullah, yaitu ma'ahdi takhsus al-mursyidi pesantren Bahrul Ulum al-Mursyidi Tasikmalaya. Beliau guruna Akang Asep Tawang gitu. Jadi beliau Kiai AA sebagai AABU sebatna teh anjeunna mina AABU nukil keterangan dari berbagai perkataan ulama, akhirnya menghasilkan sebuah kitab Intifaul Insan bi Amal Ghairi tentang mendoakan orang yang sudah meninggal. Gitu. Nepi teu urang ngadoakeun ka orang tua orang yang sudah meninggal, kakek nenek moyang kita sudah meninggal, urang macakeun Yasin setiap malam Jumat, tuh gitu bacaan urang. Jeung bagaimana kita berbuat baik kepada orang tua apabila orang tua sudah meninggal. Kumaha carana? Bismillahirrahmanirrahim. Membahas tentang doa-doa kita, bacaan-bacaan kita bagi ahli kubur. Al-hidayat al-hadiyati, hadiah al-hadiyati tegasna hadiahan, hadiahan disebut nanti ila hadratina Musa. Al-hidayati tegasna hidayah, al-hadiyati tegasna hadiah. Wa tahlili jeung sareng tahlil, bahas hadiahan. Ya urang hadiahan malam Jumat. Wa tahlil jeung tahlilan, la ilaha illallah nyanyi rahmah jadi adat mah yaitu membacakan, mendoakan orang yang sudah meninggal. Baik dina ke-7 hari 1 sampai 7 kan 100 haul gitu. Jadi kitab ini akan membahas tentang hadiah, tahlil, juga akan membahas tentang mendoakan kita kepada nenek moyang kita, apakah sampai apakah tenang, dari berbagai pendapat ulama. Alhamdulillah ari jenis puji lillahi eta tetep tangtos pikeun Allah. Alhamdulillah ari jenis puji lillahi eta tetep tangtos pikeun Allah. Allazi dat Allah itu amaro marentah itu allazi na ka abdi sadaya marentah nate. Alhamdulillah ari jenis puji lillahi eta tetep tangtos pikeun Allah allazi dat amaro marentah itu allazi na ka abdi sadaya. Marintah kana naon Allah teh bisyariatil islami kana syariat Islam. Bisyariatil islami kana syariat Islam. Wassalatu sarang ari rahmat, wassalamu sarang kasalamatan ala sayyidina eta tetep muga kadunungan orang sadayana, pimpinan orang sadayana. Ala sayyidina eta tetep muga kadunungan orang sadayana. Saha sih dunungan orang teh? Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu naon Nabi Muhammad teh sayyidil anami, anu mimpin ka pirang-pirang makhluk. Sayyidil anami, anu mimpin ka sadayana makhluk. Jadi Nabi Muhammad teh adalah pimpinan kita semua yang memimpin bagi seluruh makhluk manusia. Wa ala alihi sareng ka keluargana Nabi Muhammad, wa ashabihi sareng ka pirang-pirang sahabatna Nabi Muhammad, wa tabi'ihim sareng kanu nuturkeun, wa tabi'ihim sareng kanu nuturkeun ka itu ashab, wa tabi'ihim sareng nuturkeun sareng kanu nuturkeun ka itu ashab al-kirami pirang-pirang anu marul ya.
wa tabi'ihim sareng kanu nuturkeun ka itu ashab al-kirami pirang-pirang anu marul ya asusul ulangi intifaul insani ari ieu eta ngalap manfaatna manusia bi amalil ghairi kana amal batur al hadiyati tegasna ka hiji hadiah wa tahlili sareng tahlil alhamdu ari jenis puji lillahi eta tetep tantos pikeun Allah allazi dat amaro marentah itu allazi na ka abdi sadaya bi syariatil islami kana syariat Islam wassalatu sareng ari rahmat wassalamu sareng kasalamatan ala sayyidina eta tetep muga kajunjunan urang sadayana Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil anami anu mimpin ka manusia anu mimpin ka para makhluk wa ala alihi sareng ka keluargana Nabi Muhammad wa ashabihi sareng ka pirang-pirang sahabatna Nabi Muhammad wa tabi'ihim sareng kanu nuturkeun ka itu ashab al-kirami pirang-pirang anu marul ya. Jadi ya kitab teh intifaul insan bi amalil ghairi ngalap manfaatna manusia ku sababiyah pada bulan batur. Contoh urang ngaduakeun ka ahli kubur, orang ngaduakeun nenek moyang kita gitu. Ya. Jadi amal seorang bisa dialap manfaat bisa. Nyalotos hidup mari sebutna tawasul ngalap manfaat karena doa orang soleh bisa tawasulan tawasul bil ashkhos tawasul ku jalmi. Makanya dalam kitab al-wasilah ila fahmi haqiqati tawasul bahwasanya tawasul aya 5. Yang pertama tawasul bis zaman tawasul waktu. Kita waktu sekarang berapa? Sekarang waktu jam 9 kurang 13 menit. Ya Allah, aku bertawasul kepadamu waktu sekarang jam 9 kurang 13 menit, mudah-mudahan waktu ini dijadikan waktu yang akan bisa menyelamatkanku. Bisa tawasul. Kedua tawasul bil makan, membuat pelantaraan dengan tempat. Ya Allah, mudah-mudahan aku duduk di tempat ini, duduk di masjid, duduk di madrasah, menjadikan tempat ini tempat untuk jadi saksi ketika aku dalam keadaan yaumul hisab. Ketika aku dihisab oleh Allah, mudah-mudahan tempat ini menjadi saksi. Gitu, saksi aku melakukan amal soleh. Naus biasa. Katilu tawasul bil hali, tawasul ku tingkah. Makanya hati-hati tingkahna orang yang sedang dizalim mustajab. Doana orang yang sedang disakiti, misalkan biar disakiti diputuskan biar sakiti ku seorang dizalimi, kemudian biar dia berdoa ya Allah mudah-mudahan itu anu ngazalimi abdi, anu ngabuli abdi sing di misalkan cilakan naudzubillah ya di sini cilakan kita hati-hati. Doa anak orang yang tersakiti, doa orang yang dizalimi itu mustajab. Jelaskannya dina kitab Mutarul Hadis bahwa doa orang yang dizalim itu mustajab. Tidak ada yang menghalangi, mustajab Allah diijabah. Yang keempat tawasul bil kelima. Yang keempat tawasul bil amal soleh, tawasul pa amal soleh duha tahajud. Allah abdi tadi tos tahajud mudah-mudahan diganggukeun ngaos tiasa. Ya Allah abdi ieu tujuh ngaos da amal soleh ngaosnya. Ya Allah mudah-mudahan abdi ngaos ieu dijadikan bentuk wasilah abdi kenging ilmu anu manfaat. Tiasa amal soleh dijadikan tawasul, maos Quran, duha, tawasul keun ngaos. Yang kelima tawasul bil ashkhos, tawasul ku jalmi. Ya. Membuat pelantaraan ku seseorang. 3 pendapat. Yang pertama pendapat Mu'tazilah di luar akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Pendapat Mu'tazilah tawasul ku jalmi,
rek jalmina aya keneh, rek jalmina tos maot hukumna teu meunang musyrik. Contoh tawasul ku jalmi anu aya keneh. Aya jalma soleh, kiai, Pak Kiai minta berkah doanya, bawa gelas, bawa aqua botol, minta doa keberkahan dari kiai. Kayak tawasul ku jalmi anu aya keneh. Tawasul ku jalmi tos maot, jaroh. Jadi minta doa kepada orang soleh dan zaroh menurut pendapat Mu'tazilah itu tidak boleh, temenang haram musyrik kina. Pendapat yang kedua pendapat Ibnu Taimiyah wa mauwalah, pendapat Ibnu Taimiyah dan para pengikutnya. Jikalau kita tawasul kepada orang yang masih ada itu diperbolehkan. Pak Kiai minta doanya bawa air botol, itu boleh menurut Ibnu Taimiyah. Tetapi kalau kepada orang yang sudah meninggal, jarotnya itu temenang musyrik. Ibnu Taimiyah ngomong. Yang ketiga pendapat ahli sunnah wal jamaah, pendapat kita tawasul ku jalmi, rek jalmina aya keneh nyuhunkeun doa, nyuhunkeun barokah doa muwacai oge zaroh. Rek jalmina aya keneh, rek jalmina tos ngateukeun kita tawasul itu diperbolehkan, pendapat ahli sunnah wal jamaah. Karena tawasul sepakat ahli sunnah wal jamaah ada 5, tawasul bil zaman waktu, tawasul bil makan dengan tempat, yang ketiga tawasul bil hali tingkah, yang keempat tawasul bil amal soleh, yang kelima tawasul bil ashkhos ku seseorang itu diperbolehkan. Nah, dalam kitab ini akan membahas apakah sampai atau tidaknya doa kita terhadap nenek moyang kita yang sudah meninggal. Kita punya nenek, punya ada yang sudah meninggal, kita membacakan Yasin sampai muntah. Insya Allah dalam kitab ini kita akan mengkaji tentang sampai atau tidaknya doa kita terhadap nenek moyang kita. Ada waktunya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu ngayakinkeun ku hate, ngucapkeun ku lisan, ngamalkeun ku anggota ku sadena anggota badan. Kana naon an kana sayaosna kalakuan sareng tingkah. La ilaha eta henteu aya pangeran eta maujud. La ilaha eta henteu aya pangeran eta maujud illallahu tegesna terkecuali Gusti Allah. La ilaha eta henteu aya pangeran eta maujud illallahu terkecuali Gusti Allah. Kita meyakini dengan hati, mengucapkan dengan lisan, mengamalkan dengan anggota badan kita bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Gitu. Syahadatan kalawan kesaksian. Dirinya lobatan dia. Ya. Syahadatan kalawan kesaksian tunji anu bakal nyalametkeun itu syahadat. Syahadat ya rukun Islam yang pertama syahadat. Syahadatan kalawan kesaksian tunji anu bakal nyalametkeun itu syahadat na ka urang sadayana. Bakal nyalametkeun tina naon syahadat teh? Persaksian bahwa tidak ada Tuhan selain Allah teh minal qurabi tina pirang-pirang kabingung. Mual bingung jikalau kita sudah meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Kabingung nu kumaha? Al-izami anu seueur, anu ageng seueur bebas. Al-izami anu seueur itu kurab. Loba bingung nanti. Seueur kahoyong. Al-izami anu ageng itu kurab. Nah, yang pertama kita meyakini dengan hati, mengucapkan dengan lisan, mengamalkan dengan anggota badan kita bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Gitu. Jika sudah persaksian dengan benar-benar persaksian, maka kita akan selamatkan dari rasa bingung yang mana?
yang melanda artinya bingung yang melanda seueur kahoyong bingung teka cumponan. Wa asyhadu sareng ngayakinkeun ku hate ngucapkeun ku lisan ngamalkeun ku sareng anggota badan anna sayyidana kana sayakosna pimpinan urang sadayana Muhammadan tegasna Kangjeng Nabi Muhammad cepet teh anna sayyidana kana sayakosna pimpinan urang sadayana Muhammadan tegasna Nabi Muhammad abduhu eta hambana Allah wa rasuluhu sareng rasulna Allah dzus syafaati anu ngagaduhan syafaat dina tijan ge rong bahas dzus syafaati anu ngagaduhan syafaat al uzma anu ageng itu syafaat. Jadi Nabi teh statusnya sebagai hamba Allah, Rasul Allah yang mempunyai syafaatul uzma iraha yaumal izdiham, yaumal izdihami, yaumal izdihami ya, yaumal izdihami dina dintenan pas sedak-sedak yaum kiamah, yaumal izdihami dina dintenan pas sedak-sedak naon poe kiamah, poe kiamah anu alut-alutan sakabe. Nah teh aya dinanya ado manana ngalut sakabe makhluk teh milarian syafaat ka Nabi pertama Nabi Nabi Adam boro-boro bisa nyafaatan kami ki berdosa baheula teh ka Nabi deui ka Nabi Musa cek makhluk nyuntkeun syafaat bujeu-bujeu nyafaatan aranjeun kami gen naon cak teu boga naon kekuasaan nyafaatan terakhir ka Nabi Muhammad ummati kata Nabi umatku wahai umatku. Nah gitu yaumal izdihami dina ditenan kiamat pas-pas gitu. Jadi kita meyakini dengan hati, mengucapkan dengan lisan, ya mengamalkan dengan anggota badan kita bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah hamba Allah, Rasul Allah yang mempunyai syafaatul uzma. Ada abdun, ada rasul. Itu rasul, ada nabi, ada rasul. Kalau nabi mah diberikan wahyu tapi tidak perintahkan untuk menyampaikan. Kalau rasul itu insanun yuha ilaihi bisyar'in wa yu'maru bitablighihi. Rasul mah manusia yang diberi wahyu oleh Allah dan diberi perintah untuk menyampaikan kepada makhluk. Nah itu rasul. Ai nabi mah insanun yuha ilaihi bisyar'in wa lam yu'mar bitablighihi. Beda-beda sami itu nama manusia yang diberikan wahyu oleh Allah tapi tidak diperintahkan untuk menyampaikan kepada makhluk. Itu nabi. Rasul mah diberi wahyu tur diperintah untuk menyampaikan. Hari Nabi diberi wahyu tapi teu diperintah untuk menyampaikan. Oke, Nabi Muhammad teh orang yang mempunyai syafaatul uzma. Dalam kitab Tijan halaman berapa? Dalam kitab Tijan halaman berapa? Bahwasanya salah satu yang wajib kita ketahui di Nabi Muhammad bahwasanya Nabi mempunyai telaga haud. Yang kedua, Nabi mempunyai syafaatul uzma yang bertujuan fi fasil qadai, dalam memisahkan hukuman. Jadi syafaat itu untuk memisahkan hukuman. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam naon anu mukhtasatun bihi nya, bahwasanya syafaatul uzma itu dikhususkan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesudah syafaatul uzma dibuka, baru nabi-nabi yang lain memberikan syafaat. Seorang guru kadang nyafaatan kanu jadi muridna, ataupun seorang murid kadang nyafaatan kanu jadi guruna. Aya dalam Sawi, dalam tafsir Sawi, seorang guru kadang nyafaatan kanu jadi muridna. Itu teh sahatos dibuka syafaatul uzma dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam di makom Nabi Muhammad
Ada tulisan ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana wasi'al qarbar habibul ladzi turja syafa'atu. Nabi termasuk orang yang diharap-harapkan syafaatnya. Mudah-mudahan kita diberikan syafaat oleh besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, adapun dina sabada maoskeun basmalah sholawat sareng salam kepada Nabi. Amma ba'du, adapun dina sabada maoskeun basmalah, hamdalah, sholawat sareng salam kepada Nabi. Ka Nabi ya, ka Nabi. Pa'akulu maka nyarios abdi, Pa'akulu maka nyarios abdi saur mu'alif ya kitab. Kita ingin mindahkan kitab hasil nukil. Amma ba'du, adapun dina sabada maoskeun basmalah, hamdalah, sholawat sareng salam ka Nabi. Fa'akulu maka nyarios abdi, kata mu'alif ya, kata nakil nasyir ya kitab yang menyebarkannya kitab. Fi naqli aqwalil ulama'i, dina nukil, nukil teh mindahkeun. Fi naqli aqwalil ulama'i, dina mindahkeun kana pirang-pirang cariosan ti para alim. Dina nukil kana pirang-pirang cariosan ti ulama. Ada tadinya kan ya, tinggal lengkapi dina nukil kana pirang-pirang cariosan ti ulama. Jadi saur musannif, saur nasyir, kata beliau, kami nyarios ieu teh keterangan teh hasil memindahkan dari perkataan-perkataan para ulama. Masalah naon, ngabahas naon? Fi mas'alatin tifa'il insan, ni dina masalah ngalap manfaatna manusia, dina masalah ngalap manfaatna manusia bi amalil ghairi kana amal batur. Qala nyarios saha Sayyidu Muhammad bin Ahmad Muhammadiyah. Qala nyarios saha Sayyidu Muhammad bin Ahmad, Sayyid Muhammad bin Ahmad. Sayyid Muhammad bin Ahmad berkata, fi dalailil khairi, dalam kitab Dalailil Khair, Sohibah halaman, Sohibah teh halaman 19. Sayyid Muhammad bin Ahmad dalam kitab Dalailil Khair halaman 19, beliau mengatakan qad tazaharat an-nususu al-zahiratu al-kathiratu. Qad tazaharat kana lapad qad tazaharat. Qad tazaharat nyata parantos jelas. Qad tazaharat nyata parantos jelas. Qadna qad harfiyah karena masuk kana fi'il. Setiap qad masuk kana fi'il muasarah deui qadna qad harfiyah. Qad tazaharat nyata parantos jelas. Naon an-nususu, masusu pirang-pirang penjelasan. Naon an-nususu lupa sehat. Naon an-nususu pirang-pirang penjelasan. Naon an-nususu pirang-pirang penjelasan. Geus jelas. Penjelasan. Az-zahiratu anu jelas itu nusus. Az-zahiratu anu jelas itu an-nusus. Al-kathiratu tur anu seueur itu an-nusus. Al-kathiratu tur anu seueur itu an-nusus. Wa tadhafarat sareng parantos hasil. Wa tadhafarat sareng parantos hasil. Naon al-adillatu pirang-pirang dalil. Saya letakkan untuk melengkapi karisa. Naon al-adillatu pirang-pirang dalil. Wal hujaju tegasna pirang-pirang dalil. Jika adillah hujaj sami burhan dalil. Wal hujaju sareng tegasna pirang-pirang dalil.
Al-bahiratu anu seueur itu al-adillah wal hujaj. Al-bahiratu anu seueur itu al-adillah. Al-muniratu tur anu nyaangan itu al-adillah. Al-muniratu tur anu nyaangan itu al-adillah. Naon tentang naon dalil teh geus jelas teh bi annal insana kana sayatosna manusia. Bi annal insana kana sayatosna manusia ayyaja'ala eta yen ngajadikeun itu insan. Ayyaja'ala eta yen ngajadikeun itu insan sawaba a'mali kana pahala ganjaran kana pahala tina pirang-pirang pada melanana itu insan. Kana pahala tina pirang-pirang pada melanana itu insan. Kana pahala tina pirang-pirang pada melanana itu insan. Li goirihi pikeun salianti itu insan. Gitu kata Sayyid Muhammad bin Ahmad dalam kitab Dalailul Khair, telah jelas dalil-dalil yang menjelaskan bahwa manusia ngajadikeun ganjaran manehanana ku wasilah batur. Ahli kubur menang pahala, menang kanaon katenangan sababiyah ku orang lain membacakan Yasin. Wasilah ahli kubur mendapatkan nikmat kubur ku wasilahna seseorang membacakan surah Yasin. Nya gambaran kamarinya anu kisah Nabi Musa ketika melewati kuburan, kan ningali kuburan Nabi Musa keur disiksa di kubur teh. Disiksa. Pas mulang deui ngalewati kuburan eta, anu tadi disiksa meunang nikmat ayeuna mah. Ya Allah, tadi ahli kubur keur disiksa ribuh na kuburan. Ayeuna pas pulang deui abdi kanjeung ngalangkung tos kayak nikmat kunaon ya Allah. Kata Allah, eta ahli kubur pas ngantunkeun, pas meninggalna naon? Meninggalkan seorang istri yang sedang melahirkan. Ku kami disiksa mah loba dosa eta ahli kubur. Saenggeus anak melahirkan anakna dewasa dipasantrenkeun, pertama kali dibahas oleh guru di pasantren tentang Bismillahirrahmanirrahim. Ku kami wasilah eta budak ngabahas bismillah, mempelajari Bismillahirrahmanirrahim, bapana di alam kubur diberi kenikmatan, diberi keringanan di dalam siksaan. Eta di antaranya doa ahli alam dunia, di dalam dunia dugi ka ahli kubur. Ngabahas itu di detik, ngabahas ngalap manfaatna seseorang ku amal batur, mendapat keringanan ahli kubur sababiyah pada melat batur ngaos Yasin, ngaos Fatihah, kul hupalak minas, kita ngalap manfaatna seseorang ku amal batur, bukan milik batur. Dari amal-amal bisa dimiliki ke orang lain, biar amal kubian amal, tapi ngalap manfaat amal bian gitu. Ari milik ari pada lama milik bian, biar ngamal biar baca Quran milik bian amal, tapi manfaat tina bacaan eta bisa dimiliki ke orang lain. Lamun biar diantaranya dihususkan, ya Allah abdi mah beri ngaos Yasin, mudah-mudahan pahalana dugikan ini yang abdi tah gitu ya teh. Ngalap manfaat na manusia ku amal batur, ngalap manfaat na mayit ku anu ngadu akeun. Makanya dipayunang ke dina syarah Muslim Imam Nawawi mengatakan, lawan kurang hoyong berbuat baik kanu janten orang tua, kemudian orang tua terus maot kantun damel sedekah, maos Quran sedekah. Man aroda birra walidayhi fa yatasaddaq anhuma fa inna sadaqata tasilu lil mayyiti wa yantafi'u biha bila khilafin bainal muslimin wa hadaswa. Para siapa yang ingin berbuat baik kepada orang tuanya, kemudian setelah orang tuanya meninggal, kurang yang berbuat baik kantun sedekah, baik ku amal bacaan Quran ataupun berbentuk materi. Ya beri masihan ieu icis salib 100 juta.
mengatasnamakan nenek moyang abdi. Ya Allah, abdi masihan deui seorang lain mengatasnamakan nenek abdi. Duh kieu. Nenek Wisnu resepna naon? Ikan bakar. Terus maot nenek nami Wisnu teh. Buat ikan bakar sedekahkeun ka tetanggi. Bi, ieu sedekah naon ikan bakar. Abdi sedekah ieu gegentos nenek abdi. Dugi eta teh. Gitu. Wayan tapi bila jelasin. Gitu. Wayan tapi mayit bakal ngalap manfaat karena amal kurang sedekah. Bila khilafin tidak ada perbedaan pendapat wahad dan suami, ieu pendapat anu bener. Tuh. Kumaha Ibnu Taimiyah bener. Ibnu Taimiyah guru-guru orang salafi wahabi kan. Kata Ibnu Taimiyah aya di depanan teh, mani taqoda annal insana la yantafi'u illa bi amalihi faqad kharaqal ijma. Barang siapa yang meyakini bahwa seseorang beramal hanya untuk diri sendiri gitu, tidak bisa diharap manfaat oleh orang lain, maka orang tersebut termasuk kharaqal ijma, ngalawan karena ijma, ngalawan karena kesepakatan para ulama. Sedangkan lamun ngalawan karena ijma hukumna haram karena ijma terbuat dari Al-Qur'an dan Al-Hadis. Tuh Ibnu Taimiyah sendiri menganjurkan kepada kita untuk naon? Ngalap manfaat karena doa orang lain, memberikan doa kepada orang lain gitu. Doakan orang lain Ibnu Taimiyah gitu. Solatan eta solat bentuk amal teh kana kabuktosan itu akmal au sauman atanapi saum. Contoh solat aya tatangi sudah lama teu solat spikun teu damang makana urang naon sebutna naon solat betul cenah ieu tuh kapungkur teh teu solat selama 50 waktu kan kurang gantiannya, maka cenah pangsakan ke kapungkur 50 waktu tuh salat kurang. Jadi rugi gitu, ngabahas gitu. Au sauman saum kapungkurna nenek Haifah teh kapusakan omna. Nenek Haifah teh kapungkur teh naon? Teu saum 5 hari kapungkur maot bisa kurang. Digantian kurang biasa. Au hajan ke haji, rek hajian kaburu maot, urang gantian. Ya bisa. Au sodakotan nabi sodako ganti orang tua sodakoah, tapi mengatasnamakan nenek moyang kita yang sudah meninggal bisa. Wayan fa'u man au qiraatal Qur'anin atanapi kana maca Qur'an. Aduh angker maca Yasin kana moyang kurang. Au bairozalika atanapi salianti itu mazkur. Au bairozalika atanapi salianti itu mazkur. Au bairozalika atanapi kana salianti itu mazkur. Min anwa'il birri tina pirang-pirang warnaan kebaikan. Min anwa'il birri tina pirang-pirang warnaan kebaikan gitu. Jadi apapun yang kita lakukan untuk orang lain bisa dianggap manfaat. Membaca Yasin, sodako, hajian, saum, sholat itu bisa dianggap manfaat. Bukan di alam milik, tapi di alam manfaat bagi orang lain. Meringankan beban orang lain, meringankan siksa kubur bisa melalui doa-doa kita membacakan Yasin, Qul hu falaq binas itu bisa. Wayasilu sareng bakal dugi, wayasilu sareng bakal tepi. Naon zalika itu sawabu amalihi. Wayasilu sareng bakal dugi. Naon zalika itu sawabu amalihi. Wayasilu sareng bakal tepi dugi naon zalika itu sawabu amalihi ilal mayyiti kama itu dugi kama tina garuda moyang. Tah, pemacara yang berbuat baik kana moyangina katun Yasin. Sodako Haifah diberi sodako ini 50.000
abdi tepna hate seja kegentos kebaikan orang tua. Nyaho abdi sedekah kegentos atas nama nenek moyang abdi ya saya. Ya lekan nenek moyang dia atas maut biasa. Nyaho abdi sedekah 50 juta kariu mengatasnamakan nenek moyang abdi biasa. Ayo gue hasilu dalika damiki gue yang kamu serang bakal ngalap manfaat gue yang kamu serang bakal manfaat itu zalik gue yang kamu serang bakal manfaat itu zalik buka itu mayit gue yang kamu serang bakal manfaat itu zalik buka itu mayit hingga ahli sunnati dina munggu ahli sunnah orang indah ahli sunnati dina munggu ahli sunnah wal jamaah orang bakal dugi baca orang tehnya jis bakal dugi ajis malam Jumat ngaos yasin lamun hadir di masjid khilafan barina nyelayaan barina ngabedaan Hanifah khilafan barina ngabedaan saha lil mu'tazilati ka Mu'tazilah terpercaya Mu'tazilah lil Mu'tazilah ke orang Mu'tazilah anu mengedepankan naon akal teka tipu akal mah geus diterima doakeun kali kubur terpercayaan gitu nih teka tipu akal karti Mu'tazilah naon masih hati-hati sih kalian kuliah nya sekapa kali ke depan karena di senawa zaman akal digunakan naon keimanan digunakan karena akal terbatas keimanan terbatas tidak bisa dibuktikan dengan kata iman kamu punya Tuhan punya mana buktikan nyawa bisa itu keimanan kamu percaya babu pulang itu cuma takdir kan kamu jam segini bangun itu tidak yang tahu itu Allah yang menghendaki gitu kan sakit kamu yang merasakan gitu kan jadi merasakan tapi sulit diungkapkan maunya itu sorry merasakan dari sulit diungkapkan anu bisa butuh penjelasan ataupun tidak sorry layat jila tamrin bikawan isman yang tidak membutuhkan penjelasan baik karena terbutuh tapi nggak serius apa kenagen apa kenana kalau serius berarti bakal ayat pembuktian naon apa era pada serius nggak usah berarti bakal apa kan serius apa jadi keseriusan seorang bisa dilihat dari dia berkorban. Kalau dia benar-benar serius dia ngaji,